Atongeria ba kanisa cia kiroho ba kaunti ya Meru rungu rwa ngwataniro ya The Meru Clergy Forum, iria itongeretue ni Kirimi Buria, bariuga ati mwanka thaa ii kaunti ya Meru ni kwoneka ni uuma ititite bwea, na kuu ni bethire nende ni bakuuria atongeria ba uuma ya kaunti ya Meru baria bakugwata mbaru ngavana Kawira bethire betiire Meru iyambire irio yongwa. Barauga nende kaitene ka nontu mantu jaja jari njarene cia Senate, Senate ni itiirwe kanya ithire ikiruta itua rio uria bakuua ni bakugwata itua ria mbunge ya kaunti iu riria bethire bakiruta aria kwingata ngavana Kawira. Uria nayo nende mukaririiti wa kamiti ya biashara na utalii ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru, Kirima Mubici, akuuga ati kaitene ka thoko cia kaunti ya Meru niremete gwakika nontu bwa kwarwa noko maabisa anene ba rwang'i ruu, na arakuuga na mwanka thaa ii ngavana Kawira nethirite barurania bana na bonthe ni bakugwatira. Ngwataniro ya atumiiria ndene ya kaunti ya Meru baugite we ta muntu uciethia ati atikumenya Meru kwina thina inene. Bakiaria, baugite Meru kwina thina ya utongeria na ni ibati kuthirwa kenda Meru yona witi na mbere. Nontu antu baba bonthe bukwona baraja, baumite gatuzi ya Meru. Itukwenda kuuga tuuge untu bunene mono, tuuge ikira kwithirwa kwi muntu kinya umwe ukwenda kwethia that gatuzi ya Meru itina thina, ni urongo bunene. Twina thina, we have a problem. And if anybody, ikira kwithirwa kwi muntu ukwenda nthiguru yetu, na kwina muntu ukwigua akaigua na kuuga, "Woi, na no nthiguru iji," igwitikiria mbere, igwitikiria twina thina. Na bautwi itwachumitie mono kuumba kurigiria uria mantu jaja jatigakinya viwango biria bigitite atia biumite ukinya. Unfortunately, twarega kunenkerwa kanya kau ka kuumba kwaririria mbere thina itirakinya naria ikinyite. Atumiiria baa ni bameneretie bamwe baria bakuuga barerita miario nkulani na mantu jaria jawite na mbere ndene ya Meru, bakiuga bau ti atongeria ba kanisa na ti Akristo ba uuma. Atiri, institutions iria katiba ithithitie ni yumbe kunenkerwa kanya yumbe gututethia kuumba gutatua. Otherwise, atongeria baria bathuri itukuromba bathikirwe, baria baumite gatuzi ya Meru, na tukera baria bangi nabo baeome, gatuzi ya Meru, ibamenyere mono kwaria haraka haraka, nontu tibo bakumenya naria thina iri, itu tukumenya naria thina iri, na ukaigua tumirite uu tumirite twi kanisa, kwi mantu tukumenya, na tugatega tukona, tukona atiri, gatuzi yetu itite bubwega. No mwanka tugerie twone that this county is brought back again aria gukubwirira. Tukuromba Senate kinya yo yibue uria Meru ikuua. Utiri wambi bungi tukwenda buuma antu angi isipokuwa uria sauti ya Meru yonthe, kuuma kaana, kuuma kanisa, kuuma antu bonthe uria ba kiriro kiria kibitwe na kikaendwa ni representatives baria baumite Meru, uria Meru ikuromba ibwithirwe kuo. Kinya baatu twi kanisa tutiumba kuua twite kinyume kia baria baingi, na no baatu no tuturingaga kura ira tukua tutina uwe bungi ka tukua muntu wenthe na respect Meru community. Nawe mukaririite wa kamiti ya biashara ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru, Mubici Kirima, augite rwang'i rwa biashara ndene ya kaunti ya Meru ni ruremi kuruta ngura kubatere, ni untu ngavana Kawira aricinchania maabisa anene rwang'ine ruu o ntuku ikeeya. Tukwona mwanka menya tutumba gwita ngugi gukinyirira tontu kethira ituchinjiritue chief officers ndene ya mwaka jumwe twina bana. Twambirie na Sunday, tweta ki Mutia, tweta ki Kimathi, na thaa ii twina ungi ugwitwa Benson. Otegera ukona antu bau bonthe, kunenkanira kuria bakunenkanirue, uti ubumba kubanga muntu narua eja aita biumia biiri agachinjwa. Ungi akeja, jaria uria arabanga jatiumba kubangwa. Uu ungi akija ena mibango ewe. Weta kuuria ukerwa hapana. CEC wengwa uria urio thaa ii o trend uti wa gutwira. Mantu jaria akuthithia, utiumba kumwira kweja na ngono ciawe, we umwire uria tukathithia atikwenda. Mwanka rutere rwa tourist, tontu bado no department yakwa. Ndene e Meru yetu county twina site nthongi mono iria iciumba gu attract tourism. Na itwatengete mbeca cia gutuma twithithia advertisement serious, nikenda tumba gu attract tourist in our county. Na iu ni imwe njira injega mono ya gutuma county yetu ithwa ina, ikiumba kuthithia revenue collection, na njira iu ya kwithwa twina tourist bakung'ana, na twina site njega tontu our county is very unique, na i county njega iria ibati kwithwa ina a lot of potential on tourism industry, lakini gutina utongeria bwagirite. Nkuruki nameneretie uruti ngugi bwa ngavana Kawira, akiuga naremi ni gwaka thoko na kwina mbeca, indi aete kurura thoko cia thirikari nene na itirikitie ngugi. Guti thoko yakwa inya imwe na inya iria ukwigua agite cia national government ageta gwita kurugura. Na agita kurugura ningi ti we wakite na irangi igwakwa. Nandi ukwona kwina thina, na mbeca iria ibati kwithwa ikithithia mantu jau jonthe irio. Nandi ukuria mbeca icio cionthe ina igwita. Na ugerie kuria biuria biu utikwona muntu ugucokeria. Uria ugucokerua, icokerua yeka uti na right ya kuuria, na batu itu tubanenkeri mandate, igwa wananchi tuthithia gintu kiria tugwita oversight, na kwona imbi ikwenderea ndene ya county yetu. Na ri mantu ja antu bomba kuuga twi complain, bakathugania twi complain na untu bumwe. Na inya baria bakwona tukiuga mbwa pengine, tutikuuga twigwirua ni utongeria bwa ngavana. Teka tukumuthura, i muntu gwetu kinya we na kanya karia aegi, ataegi tontu i, tuuga i mama tukuthura. Kaitene o kau, nawe MCA wa municipality Caleb Mutethia, nauritie ngavana Kawira kuria chiefs baria betire kaunti ya Uasin Gishu marupurupu yo, nontu mwanka thaa ii bataribwa na kaunti ingi ni ciarire mbeca iu. Imbi bati kuthithia twandamana nkuruki ya CHVs. Antu baitite ngugi for the last 6 months or 7 months. Na michara yao, kaunti ingi ugeta au Isiolo, Isiolo kaunti ibakurwa michara yao. Ugeta Laikipia kaunti ibakurwa mbeca ciao. Ugeta Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga. All those counties ibara adoptire mantu ja kuria CHVs bao, na inya into biria banenkeri bia national government bianenkanirwe. Indi ukeja ja Meru County, into bia HIV, CHVs bingiri obisine Kinoru, antu bau batironi ni into biao mwanka narua. Inkuromba county government itongeretue Mwangaza, ibaumari into biria bianenkaniri na antu bai bariwe mbeca ciao. Itwiji natia gwakarire riria CHVs betu betire Mashujaa na aria uria Uasin Gishu. Betire bararire mbasine ntuku ithatu. Na county government yarokitite mbeca ciao uria bakarara, stipend ciao uria bakarara, na allowances ciao uria bakaewa. Indi bo ba Meru, county government yetire ntiji norire mbeca ciao, bararire mbasine, batingiumba kukombora inya hoteli. Nkuruki, MCA uyu arua ati kuri na ngutu kuri antu bakubanga kwandamana mutindo kwangaratania biashara, aebera ni baiwate mbere bataiwikirwe italire kiwatho. Narua ndegua ndi a little bit concerned ni mantu jaja jenderete, nontu kwina rumor, ntikwendi kuuga gintu kia uma, but kwina rumor that kwi antu bakwendi kuthithia mugomo, especially within Meru town, na ba disrupt ngugi cietu within Makutano ka within municipality. Na gintu kiria nkwendi kuromba, na ndikiromba na njira ya kwinyia mono, antu betu tutige kwenda utumika buthuku, nontu itwonete migomo na aria ithithagua imbi ikarika. Tatu tukwenda maandamano, maandamano within municipality, one, aja ka distract businesses cietu. Maandamano within municipality, aja ga still kaja ati antu inya kanya ga gwita gwita ngugi ciao. Thaa ii kanya ga ikuraurire, antu betu ibakwanda, ibagwita biashara ciao. Kuu nkuromba antu betu, let us concern ourselves na mantu jaja gutu build as a community and as a society.